Mesilasvaha on noorte töömesilaste vahanäärmete eritis. Kõige rohkem eritavad vaha 12 kuni 18 päeva vanused mesilased. Vaha on materjal, millest mesilased ehitavad kärgi ja sellest moodustub mesilaspere elukeskkond. Mesilased paigutavad sinna mee- ja õietolmu ning kasvatavad kärjekannudes uue põlvkonna mesilasi. Peale korduvat haudmaal olekut kärjed tumenevad nukukestade ja vaklade rooja tõttu. Seetõttu peab mesinik tumedad kärjed haiguste vältimiseks sulatama ning andma mesilastele kärjepõhjad uute kärgede ehitamiseks. Haiguste vältimiseks ja mesilaspere elukeskkonna uuendamiseks peab mesinik puhastatud ja steriliseeritud vahast tehtud uute kärgedega asendama vanad. Kärgede õige sorteerimine. Peale meevõttu ootab meid ees siis selline töö nagu kärgede sorteerimine. Ennem vaha sulatamist tuleks kõik kärjed siis ära sorteerida, mis siis lähevad sulatusse, mis lähevad järgmisel aastal siis tarru mesilastele tagasi. Siin meil on siis juba sorteeritud erinevad valikud, tumedad suirakärjed, et millest me võtame siis veel suira, lõikame välja ja läheb edasi siis külmutusse, veskisse, puhastusse ja lõpuks pakendame ja pakume siis inimestele lisatoiduna. Siis on heledad kärjed, mis ei ole haudmäel olnud, tumedad kärjed, mis on siis korduvalt haudmäel olnud, need lähevad sulatusse ja siis need kärjed, mis on 1-2 korda haudmäel olnud, need lähevad meil järgmisel kevadel esimese laienduse ajal mesilastele siis tagasi. Kui on mingi taudioht, siis muidugi tuleb kõik haudmäel olnud kärjed ära sulatada. Vaatame nüüd siis, millised kärjed meil siin korpuses on ja millisesse sortimenti me siis sorteerime. No siin on korduvalt nüüd haudme all olnud kärg, selline tume kärg siis läheks sulatusse ja kui siin piisavalt suira ka ei ole, siis ei ole siit midagi ära võtta. Nüüd korduvalt haudme all olnud kärg, aga siin on suira ja tundub, et siin on suira piisavalt, saame need suiratükid siit välja lõigata. Ja helekärg, siin on ka natukene suira ja see läheb siis meil järgmiseks aastaks. Siin on meil ka siis selliseid kärgi, mis on vurritusel katki läinud, hoog on olnud liiga suur, siin on siis keskel palju suira ja seetõttu on siis kärg läinud katki. Et sellised katkised kärjed lähevad ka sulatusse, siit muidugi võtame selle suira kõik siis nii-öelda talde. Kärgede ladustamine. Heledad kärjed, mis lähevad järgmisel hooajal kasutusse, ladustatakse jahedas ruumis nii, et kahjuritele poleks neile ligipääsu. Kärjekohi vältimiseks võib asetada kärgede peale 80% ädikhappega niisutatud lapid. Kärgede sulatamine elektrilise auruvaha sulatajaga. Seade koosneb veeautomaatikaga varustatud elektrilisest aurugeneraatorist, soojustatud kärjekastist ning perforeeritud plekist alusvannist, kuhu jäävad sulatusjäägid. Kärjed laotakse kasti servades olevatele õlgadele rippu, suletakse gaas ning lülitatakse seade vooluvõrku. Eelnevalt peab masin olema ühendatud ka vooliku abil veevõrku. Elektrienergia abil hakkab aurugeneraator tootma auru ning kärgedes olev vaha hakkab sulama. Vaha sulamistemperatuur on vahemikus 62 kuni 66 kraadi Celsiuse skaalal. Sulanud vaha lastakse joosta kas plastik- või metalllanumasse, soovitavalt roostevabasse või emaileeritud anumasse. Hetkel on veel vaha hulgas ka vee- ja meesegu, mis erinevate erikaalude tõttu jäävad vahakihi alla. Kui on näha, et sulatajast enam vaha ei tilgu, on aeg raamid välja võtta. Enne väljavõtmist puhastame raamid nukukestadest, need ei sula. Kogu sulatamisest tulnud jääkprodukte nimetatakse vaharabaks. Kuuma vaharaba võiks veel kergelt pahtlilabidaga pressida, et saaks võimalikult palju vaha kätte. Alles jäänud vaharaba on ideaalne kompostimaterjal.
Sulatusest tulnud kärjeraamid peaks korraga panema virna ning siduma nööriga puntideks, siis on kärjeraamid valmis seebikivipesuks. Kogu tegevuse ajal tuleb kasutada pakse kummikindaid, mis kaitsevad kuumuse eest. Samuti tuleb olla ettevaatlik nii kuuma vaha kui ka veeauruga. Sulatamine puudega köetava auruvaha sulatajaga. Kärgede sulatamiseks kasutatakse soojustatud metallist kärjekasti, milles on perforeeritud plekist rest sulatusjääkidele ning selle all vann, kuhu voolab kärgedest sulanud vaha. Vanni küljes on toru, mille kaudu sulatajast vaha välja voolab. Lisaks on meil vaja puudega köetavat tulekollet. Kasti põhjale kallatakse veeava kaudu vesi, selle ava kaudu saame jälgida ka kogu protsessi vältel veetaset ja vajadusel vett juurde lisada. Kui vesi on läinud keema ning kastist tuleb auru, on õige aeg tõsta kärjed sisse. Aeg-ajalt tuleb lisada puid ja jälgida veetaset. Sellise seadme puhul ei tohi vesi kunagi põhjalt otsa saada, vastasel juhul võib põhjal olev vaha süttida ja õnnetus ongi käes. Sulanud vaha jaoks kasutame plast või sobivast metallist anumaid. Kui vaha on kärgedest välja sulanud, puhastame raamid ning sätime valmis järgmise etapi jaoks. Tekkinud vaharaba saame komposteerida. Ämbrisse lastud vaha peaks saama jahtuda aeglaselt, et vahast saaks võimalikult palju sadet välja settida. Töötavat vahasulatajat ei tohi tuleohu tõttu jätta järelevalveta. Pärast vaha sulatamist puhastame ja peseme sulataja. Vaha sulatamine veepotis. Vaha sulatamiseks on meil vaja suuremat veepotti või pada ja küttekollet. Sulatatavad kärjed tuleb raamidest eelnevalt välja lõigata ja kärjetükid pannakse marlist kotti. Selles õppefilmis sulatame kaanetisvaha marlikotis. Teeme koldesse tule, paneme poti vähese veega tulele, siis asetame vahaga marlikoti poti põhja ning peale resti koos raskusega. Siis lisame nii palju vett, et raskus oleks veepinnast allpool. Vaha sulatamisel vette on soovitav kasutada vihmavett. Lubjana kraanivesi muudab vaha tumedamaks. Laseme vee temperatuuril tõusta 80–90 kraadini. Kotis olev vaha hakkab sulama ja tõuseb vee pinnale. Pinnale tõusnud vaha koorime kopsiku või kulvi abil ja tõstame ämbrisse jahtuma. Teine võimalus on, et jätame vaha koorimata. Laseme veel jahtuda ning eemaldame ketta, kui vesi on jahtunud. Saadud vaha kettad peaks parema tulemuse jaoks sulatama korra veel. Erinevad viisid kärgede sulatamiseks. Suuremas mahus kärgede sulatamisel on populaarne Rootsi sõjaväe madalsurve aurukatel. Katel on varustatud veepaagiga, mille all on küttekolle. Sellist katelt köetakse puiduga, mis hoiab kulud madalad. Katlas tekkiv aur juhitakse voolikuga kärjekasti ja kärjed saavadki sulatatud. Kuiv vahasulatus on hea, sest vesi ei puutu vahaga kokku ja ei teki vahaemulsiooni. Sulataja on varustatud 2-kilovatise küttekehade ja ventilaatoriga, et soojus sulatajas ühtlaselt jaotuks. Perforeeritud vanni jääb pidama vaharaba. Vahaketaste kontrollimine ja puhastamine. Kui vaha on jahtunud, kallame tekkinud vahaketta ämbrist välja ja vaatame, kui hästi on settimine õnnestunud. Peseme suurema osa settest jooksva vee all ning kraabime konkspeitli abil vahaketta alumisele osale tekkinud emulsiooni. Kui saadud kvaliteet pole piisav, tuleb sooritada teine sulatus koos teiste sarnaste vahaketastega. Kui kvaliteet on rahuldav, saame kettad vahetada kärjepõhjade vastu. Vahaketaste teistkordne sulatus õli- või veesärgiga sulatajas. Vahakettaid on teistkordselt võimalik sulatada ka õli- või veesärgiga sulatajas. Sellised seadmed on varustatud elektrilise küttekehaga. Täidame sulatusnõu veega kuni ülemise kraani avani. Reguleerime temperatuuri 80 kraadi juurde. Kui vaha on sulanud, siis toimub ka vaha selitamine. Vaha tõuseb pinnale, sade settib allapoole. Sellisesse selitajasse on võimalik kallata ka otse sulatajast tulnud vedelvaha, ilma et sellel oleks lastud maha jahtuda. Selitajast lastud vaha peaks saama jahtuda võimalikult aeglaselt, siis saab jahtumise ajal võimalikult palju sadet välja settida.
seda saame teha nii, et settimine toimub soojas ruumis või me katame vahanõud näiteks tekiga. Sel viisil saame vaha, mis on puhas ning valmis kärjepõhjade vastu vahetamiseks. Kärjepõhja valmistamine. Pärast kärgede sulatamist, viies puhastatud vaha kärjepõhja meistri juurde, puhastab ja steriliseerib see vaha veel kord, nii et see on läbipaistev. Vahast välja settinud õietolm ja sinna sattunud aine eemaldatakse pikaldase selitamise teel. Kärjepõhjade valmistamisel võib vaha kadu olla selle puhastamisel kuni 3% massist. Ligi 90 kraadi juures toimub vedelast vahast nõndanimetatud paksu vahalindi valmistamine, millest pressitakse kohe õhuke vahalint. Õhuke vahalint lastakse omakorda läbi kärjepõhja gravüüride ja lõigatakse õigesse mõõtu. Peale põhjade valmistamist on need niisked ja seetõttu on oluline need hästi ventileeritud ruumis kuivatada 3–4 ööpäeva. Siis on vaha valmis pakendamiseks ja mesinik võib selle uuesti ringlusesse lasta. Tähtis on, et mesinik toob sulatatud vaha esimesel võimalusel kärjemeistri juurde, et ei tekiks kärjepõhja defitsiiti, kui on aeg hakata peresid kevadel laiendama. Väiksemas mahus on võimalik kärjepõhja valmistada kärjepõhja pressiga, mis on varustatud silikoonist vormidega. Kärjepõhja valmistamiseks peab vaha olema eelnevalt steriliseeritud, et ei tekiks taudiohtu. Vahakahjurid. Peamine kärgede kahjustaja on kärjekoi ehk kärjeleedik, kes muneb kärgedele, kärjekannudesse või tarus oleva prahi hulka. Munadest arenenud röövik kahjustab kärgi, uuristades kärgedesse käikusid ja süües vaha. Et vältida kärjekoi kahjustusi, tuleb tarudes hoida puhtust ning kärjed ladustada jahedas ventileeritud ruumis kaitstult koide eest. Koide areng peatub 10 kraadi juures ning kõik arenguastmed hävinevad -10 kraadi juures 90 minuti jooksul. Koid aitab ka vältida, kui korpustes kärgede peal kasutada äädikhappelappi.